Рәсей Дәүләт Думаһы депутаттары тарафынан Рәсейдің Урман кодексына үҙгәрештәр индереү тураһында закон проекты әҙерләнә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсей Дәүләт Думаһы депутаты, Башҡортостандың Ирҙәр ҡоро төбәк йәмәғәт ойошмаһы рәйесе, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған юрисы Зариф Байғусҡаров менән урмандарҙы яҡлауға һәм һаҡлауға арналған закондар үтәлеше тураһында әңгәмәләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ, Зариф Закирович. Һаумыһығыҙ. Үҙегеҙҙең социаль селтәрҙә һеҙ бала саҡта урмансы булырға хыялланғайным тип яҙған инегеҙ. Бәлки тап шуға ла депутат булғас та һеҙ урман хужалығына ҡағылышлы өлкәлә эшләйһегеҙҙер. Мин бала саҡтан бит урман эсендә тыуып үҫеп, урманда йәшәргә тура килде. Был бит көтөү булһынмы, ул урман ҡырҡы булһынмы, һәр ваҡыт бит урманда йәшәлде, шунда ҡыуыш ҡороп һәм бала саҡтан урманда битендә ҡырҡа тәгән арендаға алып, ул битендә аҡтарып тәр бит ерҙәрҙе, ташап тәр битендә ағастарҙы. Шунда минең ерем киятығайны мына урманды һаҡларға кәрәк, ҙурайғас лесник булам һәм урманды һаҡлаясаҡмы дип уятығайным. Шуның өсөн әлеге ваҡытта шул урман буйынса, экология буйынса, ер ҡаҙалмалары буйынса алып барған закондар, улар миңә яҡындар һәм әлбиттә минең өсөн уларҙы алып барыу еңел, сөнки кәм кәрәк, сөнки ул беҙҙең тәбиғәтебеҙҙе һаҡлауға алып бара бит. Ҡороған ағастар йыйыу тураһындағы закон ҡабул ителеүгә 7 йыл ваҡыт үтте. Был закон үтәлеше ҡәнәғәтләнерлекме? Был законды 2016 йылда битендә депутат булып һайларға барғанда халыҡтың һорауы булғайны. Оны күп райондарда, күп ауылдар әйткәндәр. Беҙҙең битендә ағастар ҡороп йығылып яталар. Оны битендә беҙ алған өсөн беҙгә штраф һалалар. Районға барып аҡса түләп йөрөүе оҙаҡ тип һәм ул ҡыйбат тип. Шуға мин халыҡҡа һүҙ биргәйнем. Депутат булып барғаста, шул менән булышсаҡмы дип, һәм үҙемде һүҙем тотоп, барғаста бит шул закон проектын әҙерләп, беренсе үҙебеҙҙең коллегабыҙ менән уны эшләп, атҡарып сығарҙык, законды ҡабул иттек. Ул закон буйынса һәр бер кеше урманға барып йығылған ағастарҙы үҙенә алырға хоҡуғы бар. Уға берендәй ҙә теге рөхсәт тә кәрәкмәй, аҡса түләү ҙә кәрәкмәй. Ауылда битендә ағас ул кәрәк утының өсөн түгел, шунда заборды йүнәтеү буйынса, или шунда һарайҙы ремонтлау буйынса ул һәр ваҡыт кәрәк булып тора ул. Әлбиттә, беҙҙең битендә ауырыраҡ барды ул иң тәүҙә, но хәҙер закон эшләй. Мына минең битендә халыҡ маусаш торам битендә, бөтә әйтләр бит рәхмәт дип, ниндәй генә ауылда булһаң да уралар яғында әйтләр бит мына шул закон эшләй, һәр беҙгә рәхәт дип, һәйбәт дип, уңайлы дип, сөнки кеше битендә барып битендә йөрөмәй теге документ дип эшләп. Ауған ағас бит ул мына елдән ауғанмы ул, или ҡарҙан ауғанмы ул, или бөтә нәмәләрҙән ауғанмы, ауып ятҡан, аны кешегә алырға хоҡуғы бар. Әлеге мәлдә Рәсәйҙең урман кодексына үҙгәрештәр индереү тураһында закон проекты әҙерләнә, нинди проблемаларҙы хәл итеүгә йүнәлтелгән? Әлеге көндә мин Дәүләт Думаһында беренсе законды алып барам, урман хужалығына ҡараған. Уларҙың мына береһе, мына беҙҙең бит урман хужалыҡтары бар. Урман хужалыҡтары битендә үҙҙәре әгәр дә урманды ҡырҡырға теләһәләр, улар конкурста ҡатнашырға тейештәр бит, аукционда еңеп сыҡһалар ғына, улар урманды ҡырҡырға хоҡуҡтары була. Шул ваҡытта улар бит урманды теге шундай коммерция организациялар менән улар ярыша алмайҙар. Улар аҡсалары юҡ уларҙың. Шуның өсөн улар урманды ала алмайҙар. Шул ваҡыттан беҙҙең бит мына урмандар бар, улар бит рөхсәт иткәндә перестойный лес тиҙәр бит, теге ҡартайған урман бар бит. Уларҙы арендаторҙар бит алмайҙар. Һәм улар шунда бит ағастар ауып, ҡартайып яталар, ул ағастарҙы ҡырҡырға кәрәк. Ана был законның проекты буйынса, мин үткән алагына үткәдем ҙур кәңәшмә Дәүләт Думаһында. Минең шул уйлауымса инде закон проекты буйынса бирергә кәрәк конкурсһыҙ урман хужалыҡтарына. Пусть алһындарына, пусть аны ҡырҡһындар, пусть кешегә һатһындар, бирһендәр һәм үҙҙәренә аҡса эшләһендәр. Сөнки бына был әйтеп бит инде беҙҙең ҡоро ағас балежик буйынса тип бит инде. Уға хәтлем бит закон хәтлем улар бит аҡса эшләнеләр үҙҙәренә, халыҡҡа һатып. Ә хәҙер бит халыҡҡа һата алмайҙар, аҡса эшләй алмайҙар. Хәҙер мына шул урманны бирһәк бит инде, улар һатһындар да, аҡса эшләһендәр һәм кире урынына йәш ағас тотһондар өсөн кәрәк ул. Минең ҡарамаҡҡа шулай булһа, беҙҙең урмандарҙың теге ҡарт урмандар кәмерәк булсаҡ һәм йәш урмандар күбәйәсәк. Һәм быйылдан законда урман юлдары тигән төшөнсә барлыҡҡа килде. Ул ни өсөн кәрәк? Был законда мин алып бардым, ул закон үҙгәрешенә керҙе. Мына беҙҙең бит ҡараһаң бит урманда юлдар күп. Ә ул юлдарҙың бит хужалары юҡ. Ул юл нисек мында һалынған ул? Уның кем хужаһы ул? Аны кем ҡарап торорға тейеш дип һорау таба бит инде. Һәм ул бит сер түгел, мына һуңғы йылдарҙа бит инде 20 йылда
көп бетінде юлдар бетінде ағас өтеп кеттілер һәм әгәр дә бетінде яңғын саққа орманда ол юлдарға өтіп алмай. Шуның өчен бұл закон бойынша без каранык инде менә юлдар ничек кайдан булырга тиеш, юлдарга кем җаваплы, юлдар булырга тиеш бетінде орманда ике төре ул. Бере бетінде теге ағас тапканда, ағас кыртканда алынган юл, икенче төрле юл ул бетендәге шул урман хуҗалыгы юллары булырга тиеш. Ул теге шул урман яңгын хүндерергә, урманды карага, урманды кичерергә юлда булырга тиеш. Һәм ул һәрбер юлдың җаваплы булыш бер организация бетендә. Алар шуны тотырга тиешләр. Әгәр дә юл кирәкмәй икән, ул юлды бетендә киреннән ағас үстерергә кирәк дип. Минем карамакка шулай булса, безнең урманда тәртиптә буласак дип уйлыйм инде. Бына урман юлдарын халганда кыркыласак агастар дәүләт милке, кыркылган агастарды хату һәм башка талаптарды үтәү нисек оештырыла һәм кем буны контрольдә тотасак? Менә бу законда караганда, безнең миндә Табигать саклау министерствы Рәсәйнең мин хара бергәнем, һәдничек уйлыйм, менә бу урманда юл алганда бит кыркылган агас кыйда булырга тиеш дип. Улар әйтләр битендә безгә бирергә кирәк бардыр Росимуштова, ул битендә федераль теге собственность дип атлатып. Мин уның менән килешмәнем, әйттем инде ул дөрес түгел дип, чөнки безнең Росимуштова әлеге вакытта бит менә халлар битне юл халлар икән. Бер теге электроопора куйлар битендә или газ турбаһы үтә битендә шунда урман кыркыла. Һәм урман кыркылгас ул урман битне безнең Росимуштова бирелә. Росимуштова бит шуны хатып аксаны битендә фирма каднага китерергә тиеш. Но ул организация хата алмайланы, улар еллар буена шуны яталар битне, сәредәр битендә ул теге дәүләткә лә файдаһы юк, аның халыкка ла файдаһы юк. Табигатькә лә файдаһы юк битне. Шуның өчен мин тәкъдим иттем инде әйдә бу шул агастарды бирәк учы муниципаль берәметтәргә дип. Алар пустыгә кем нужда иш бар битне халык шуга бирһендәр дип. Оның файдаһы булсак. Менә әлеге вакытта шул инициатива буенча закон проекты әзерләнек. Мин уйлыйм инде шул тиз аралап кепсакмаһала, может быть, икенче язгы сессиялар шул законда кабул итеп дип уйлыйм, чөнки урманның бит кешегә файдаһы булырга тиеш. Шуның өчен дә шәп саксак барабар. Урмандарды хаклау федераль проекты буенча республика урман салыгына ниндәй мөмкинлекләр асыла? Безнең Россия президентының бит инициатива буенча экология дигән милли проект бар. Шул милли проектның эчендә урмандарды хаклау дигән федераль проекты бар. Безнең республиканың башлыгының карар боерыгы буенча мин шул проект республикала эшләр өчен җаваплылык миндә тора. Шуның өчен без менә Табигать саклау министерствы, урман хуҗалыгы министрлыгы республикамызда җыелышып яшәбез дә, һәм әлбәттә безнең максат шул акса алу инде республикага. Өстәмә федераль акса ялеп итү планлаштырыла. Менә 2019 елдан бирле безнең республикага ел һайын 100 миллион сум акса алып торабыз урман хуҗалыгына. Ул акса безнең җибәрелә, безнең теге урман яңгындар һөндерү техниканы тулландыруга, урманды теге нитеп яңа үсентеләр үстерү өчен һәм әлбәттә яңа битнең алар өчен камералар теге бер yerдә битендә яңгын сакка, или урман кыркы булса шул камера буенча күрергә дип. Безнең менә быелда булды. Һәм тагын да менә икенче елга без планга куйдык инде. Ул дарлар безнең уже каракаб ителде. Акса киләсәк безнең Мәскәүдән буласак безнең яңа теплица, теге шундай заманса теплица буласак, ул теплицалар елына 1 миллион 200 мең үсенте үстер буласак. Ул безнең урмандарды битендә тулландыру буенча, яңарту буенча ул зур шундай тәрәскәс буласак, онда теплица әле беренче генә бар Рәсәйдә. Шуның өчен минем карамакка ул безнең теге республика өчен урман өчен бик яхшы буласак инде. Урман яңгындары темасына килгәндә, урмандарды яңгындардан хаклау җәһәтеннән өстәмә нинди саралар күреләсәк? Менә әйткән битендә безнең техника алынды. Менә ел һайын битендә 100 миллион сум акча килеп торды багатым. Тагын да килеп торасак. Онда акча безнең бер кысында алганыбыз булманы. Безнең әле техника урманда һөнәр техника һәбәтен 100%-ка тулландырды. Әле без бара битендә ел һайын теге искәрен битендә специаль итеп яңаларды алып барасак инде. Һәм тагын да мин менә үземә максат куйдым. Ошо якын арала урмандарға яңа техника алу буенча, яңа частьләр булдыру буенча мин яшәк безнең Табигать саклау министрлыгы министрымнан, что безнең Урал арагында тагын да беренче точка булдыру. Чөнки урманда яңгысакка теге бар биткәнсе битне, например, еллардан Зенчура килгәнсе, или еллардан килгәнсе битне бер янга, ул арыгыны ара. Ул да урманда вакытында һөндереп булмай. Шундай минем карамакка бер янда айрым булгач битендә шунда пост, нәдә елларда ян сорала дип уйлыйм инде, шундай посттар булдыру буенча, чтобы 27 елга китергә планга дип уйлыйм. Тагын да
өстәмә акча алу буенча. Республикала даими рәвештә үткәрелеп килгән Яшел Башкортстан акциясының үткәрелгән акцияның әһәмиятен ничек баһалайһығыз? Менә инде генә өлкә алмахакта урман хуҗалыгы буенча мин битендә еш кына һәләштәрәм битне безнең табигатлау министры менән Рәсәйнең шуннан безнең агентство бар битне урман буенча безнең республикага уларның тәгәннәре дәгъвалары юк. Алар әйтләр безнең республиканың яхшы эшләй, булай тәгә претензияләр юк дип әйтләр инде. Шулай баһала менә шулай да безнең шул яшел битендә урман урта акция буенча безнең республика алдынгылар рәтендә безнең әлеге вакытта безнең ултара законда кабул иткәнек. Менә иң төп менә безнең урманны кыркалар битендә алып, уларда без мәҗбүри рәвештә әйтеп куштык инде. Улар кырканнар икән, мисал өчен 1 гектардан кем түгел урман утырат иштәр. Улар битне урманды шул хатып алып, или тагы төдешеп битне утыралар урман. Безнең менә әлеге вакытта республикала кыркылган урман караганда утырган урман күбрәк килеп чыга. Һәм безнең урмандар күбәя бара. Шулай булырга тиеш тә ул. Урман хуҗалыгында тагыла нинди үзгәрешләр көтелә? Тагын да менә әле бер закон проекты карап ята, ул закон проекты мин алып барам. Менә безнең битендә урманда алар битне куртымга, арендага. Һәм алар битне вакытында утытмадырагас, яки урманда бит талартмалар битне, яки менә урманда битне яңгысакка битне вакытында хөндергә техника кешән бирмәйләр. Шунда сактарда без ул закон буенча карай бирдек, что баларда аренданы өдәргә тип. Алар эшләмәдәр икән юнәп, әнең урманны 40-га тиештәр. Шунда законда карага тип уйлыйм инде. Зариф Закирович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты, Башкортстанның Ирҙәр ҡоро төбәк йәмәғәте ойошмаһы рәйесе, Башкортстан Республикаһының атҡаҙанған юрисы Зариф Байғусҡаров менән урмандарҙы яҡлауға һәм һаҡлауға арналған закондар үтәлеше тураһында әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.